don't believe this. Asambhav! Asambhav! Behenchot asambhav! I know you like it more. I love it. सभी बंदों को स्वागत करते हैं। आज सुबह मॉर्निंग मॉर्निंग मेरा अकाउंट जो बैन हुआ है दोस्तों, इसलिए मैं आज पूरा दिन चैट होने वाला है। इसीलिए दोस्तों, आपका मेन अकाउंट किसी को ना दे और किसी आपका फ्रेंड को शेयर मत करो। इसलिए मैं भी आज मेरा अकाउंट सस्पेंड हुआ है, लेकिन मैं वापस मिलेगा या नहीं वो तो मैं भी पता नहीं, लेकिन मैं कोशिश तो करता हूँ वापस पाने के लिए, लेकिन मिलेगा या नहीं वो तो खुद भी मालूम नहीं था। इसीलिए मैं सभी बंदों को रिक्वेस्ट है, जो भी मेरे साथ हुआ है वो आपके साथ ना हो, इसलिए मैं सभी बंदों को रिक्वेस्ट है, आपका मेन आईडी किसी को ना दे और किसी आपका फ्रेंड को शेयर मत करो, ठीक है? Komantu tongni ke ban ji mate komantu tongni kehingnoji ilitum mena na chini, lasi jongsi nanglitum main account nangli jirpo aphan jongsi che-share lo pulote hala ta kopipi tongni abangke klemji, lasi mo nangli account henodaklo pi aphi lo pulote nangtum jirpo angbong sitame asapso ning choi meme dokok-i, lasi neli ason thakthak, laso account kehingnodak lason thakthak si nanglitum ta henodak tahai, lasi nanglitum main account ke bajok anta che-share deri don atum, lasi non ta lasi suspend detlo, laso suspended pen ne van recover vandet unte vandetpo, vandet-e pulote kijutlo don atum, lasi nanglitum ta lason klem deri, bang aphan mane pi deri mane lapen kadokave anta chiningrilo nangtum hack use deri. Actually ke hack use pensi mainly ke suspend ke-ong-ong, ene ke la bang aphan pi pen ta anke bang atum ta kopipi tongni bang audio phone a-device ke itum thekdun longle dei mati don atum dei, lasi nanglitum sitame chininoi, lasi nanglitum ajirpo hack use chepin pu aphan le nangtum pi sita ma chini aning arlo alam. Lapen a-device along itum thekdun longle mek pen dei, lasi nanglitum kadokave sitame mane account abang chipi deri bang aphan mate nangtum heno mo non aphi mane nangtum mena account si mane hingno bini don atum, lasi pini abang neli laso videos along nangpaklanglo, neli account suspend lo, account suspended pen neli laso recover vandet un-e vandet-e ne labang neli pu thekthedetlo, lasi tame Garena ahat si dokoklo mati non abang dei, lasi dak appeal dun nangpo mate request dun nangpo dei, neli account lason son det amang ke henodaklo pu laso apot chipu dun nangpo dei, hadak message pen ladak appeal dun nangpo, appeal dundetlo pulote anke itum aphan mane mo ko-an apor ne abang nangpidet ta nangpidetlo, nangpidetde te nangpidetdetlo, laso account ke damjuilo. Lasi nanglitum kadokave ta mane hack ta use deri lapen nanglitum account bang aphan chipi ori lalo don atum, lasi neli laso reason kopi pusi laso reason ma labang ta neli klardak abang than ponpo. Laso suspended kopi a-reason pensi nang ka-suspended ma laso alam ta klardak abang nangtum aphan pachipon dei. Lasi don atum lason abang nangtum klem deri mane non lake actually dei neli mena account kali. कैसा लगा मेरा मजाक? Sorry guys. Actually lake ne jirpo a-account ama, ne jirpo abang dei actually ke mane hack use hala, hack use lo hala FF tool hedi, FF tool use lo halaso ahut ke mane la ke-use ahut ke mane free, sorry, Play Store along sitame long, Play Store along long pen la use lo, anparke radet pen ke aphi uninstall phak ni abang pulo. Hei ko hack use ri, hack use nangne mo na account heno dai pulo anke, oi ko ante pute use jelo pulo anke labang ta delete chorlo, ama delete chor pen aphi abang dei, aphi abang ke mane aro la Play Store along chiri thulo, ama avedet tho Play Store along. Play Store along abang non le nangtum ridam sitame FF tool ke longlelo. Ama longji bele pipine skin tool halahai bai longji sitame la headshot ji ta pipine lason abang longlelo don atum, lasi amang ke labang ta ridamlo longledetlo, ama lasi anke Chrome pen la ta ridonglo. Ma Chrome pen rido amang ke longloklo hadak abang. Ma ladak pen longloklo hadak pen use lo amang ke, lasi hadak pen abang ta use lo anke dak abang ke arnisi avelang use-i. Lapen arnisi ta ko-an a-match ne, match thom ne, match phli ne si dobon lagi kela. Lama latum exam dei amang ke puthot arni abang heno philo, anpar henodet pen ne han phone call philo, anpar ke nephan abang nangthanlo son son pulo anke ne try lo amang ke. Lason pen naklo amang ke ne abang asapso hala health center along asapso pidunlo lapen pipine banaidun hai don atum dei, halaso kabonaidun pen mane return vangji ne vangve ne labang ke akha ave mane vangdet ta thek mate vangvedet ta thek lalo don atum. Lasi nanglitum kadokave ta mane hack use ri lapen nang account sitame bang aphan pidetri, bang aphan kipi ta hala ta kopi pine mati.